Norok nugui mankana mo hangkai hangnai 13 tarik horo je kothana khalai juta rok khibi klang khamane obono mo uspot jeng nukhai kote yasa oro mane oro hangkai borok khoroksan juta borok khoroksan juta oro hangkai jeng nukha gai nahna je yango hangka ke harka borok mane yang dike khatang tai ko obo ang tak sakti o kami sini o parang sini bo represa kangkai o nok blok tik barbit tik o bela tungga tik haikya o pun kosan tomo tik phaimang bo yate khari pheka angkai no bin juta ikko angkai no bin juta or yasa anggraka angkai obon pore bo yanti kha thaka ti yasa angkai kokha ikko o jaga te yasa kokha angkai no bo yang ti khlai thaka ikko tik or bos kalbor ga hatango ikko bos kalbor angkai no bo thangi kelai mani kok naro nugui mang nai ko gai bo yang thangka yango thang pore hano botase gil theka gai iko mo hangkai montri onmes development nok borang wana montri onmes development nok mo hangkai naro nugui man khana gai ai ting orani ote gaisa nok malik bai kok saneana khapangni ta hotai buk song chini kok tv cover dis kok tuma joto lamsoko ang togo no logera kes ang tabuk thik phaisa paijak yango borang wanang bolong hamkore bedini montri borong wanang onmes debormani thik nok ganao phaisa paijak mono chuki dawar para hini hino eba o parani mung Rabicharan chu para bo hnei mo asol bu mung kai Rabicharan chu para engkai chuki dawar engkai dagnam sini jagota engko o para phaijak thangnai 12 tarik chongmari wngkha edc aboni time din hino 13 tarik horo hor 9ta 10ta ni jorao khoroksa tipra sano bo buni nokbora bari guruk phaiye buni nukhungni current bulb bokhoka tai beer bottle bai bokhoka omor chakara borichu bura nogo thui tongjamani 70-80 bosorni borok nga abon toino o parani borok no tabuk kok swngnani ba tamungkha gothana o gothana srai saimana bagui ba lukorokno saimana bagui jeng oro phaisa paikha obono karibo oroni 4-5 jona case klaikha ni bo jeng khnao engke tamgui atingkha ba tamoni bagui bo refrigerator bo tam bagui buino boro phaikya obono phari chung puila yang chini bukhuk baino chung puila swkang jeng kwrwngui nainai engke phaidi puila jahatu nok phang o ja khitar jaknaini bwhajuk o omor jagrani bwhajuk o baino swkang tamungkha sakari bachai mo hangkai ani baba ni nogo mane 13 tarik ni horo baba ni nok hangkai 3 ni mo nok saro 3 ni sojak do engko o 3 ni engko no 3 sojak no borok pura khitari rohor man pore current bulb bokhok akonoi olokhai borok beer bottle bokhok bai kha sungsar ei joto ongkha pura beer bottle joto noksar ganang joto nongko jakkai kai atinge ban baba song te ongkhorag liya ma song ke bongkhorang nai kare kha chupchap khlai tongbai kha engko olokha ang ani kakasar songni aroni phayo honni atui 9-10ta 10:30 digi rokongana engka ang phai akonoi tos thoni phaikha hangkan borok ok phainai rok ta apur ka ang sini ko yang tui khlaioi boundary te gate te thangai ani nok gana tui khlai thangai pura ang tos thonmani borok mane khalaio ani tos power nuguita khar ka hangkai ang tebo tos thonka angko lokai ang joto ayang ni borok no nongkhata phaibegeri hangkai kunui ni o jaga o sabo borok mangni phai tongha phaibegeri hinui phaikha hangka ola phaikha hangka borok ani yang ni tos naharoi segui naharoi olokai sabo hinui borok sabo hinui kharorok borok tebo khari thango ta angka olokai ang sinika o borok no ta tusa deborma ang bongo every kaham kai sini suka tos kaini yang sab segina ha abo hangka ani bo phayong song segota ang sahaka hangkai bo phaika ta khaprom bai phaika hangka ani yang ni tos phatna naharoi bo thon hoka joto ani kagi song joto nukjak ang tos thona bai no joto no nohobai kha borok nok bisingot bonga to bid level kusubla angka yang tiki thonoi na haka yang tiki khlaiyo get ke kharoi yang tiki kharoi yang tiki thango pojika tui thangmani pore hangkan awani borok joto no sikok hinui no khalaikha mane engkota sikok hinui no refirik laioi joto no parani borok joto no awani borok joto no ongkhor baikha boroi serai joto ongkhor bai man pore khai awaro borok kupulung thangka hangkai joto no salaikha aro
মানে sisini kang kai sini ka hin saka kai tini thalai ni hingka horo thalai na hima pore kai joton awani borok je hinlai kata ta khor ni phari te thangde ya kai khana pungai khailai siwana je ngani moto khayan ta ga ti hini himani pore kai apuro kai ekdom ayang awas khana urta siri khongmani ayang tusar rong ayang nok dige ayang ne hoite je siri khogi phaimani siri khogi phaimang olokhai yang ni borok je aware o je borok tongmani jotono khana oi mane khana baiga dini larang di ayang sabu siri khogi phaika kaisa ini hingka hangkai apuro joto ni lakai tongkha tos lai dok jotono oklai chupchap khlai jotono tongkha chupchap khlai jotono tonglai pore hangkai bo pura khagla buino phaio hoi siri khogi ekdom phai akunoi aro phaika bini ma song narang malia bini ma song ke bono narang malia bini bai song bini bufayong song bini ma song joto phaiei apuro bono rokhari phaijak tosano rokhari phaijak ka honi phari koto dagar choka mane dagar daking lai khata joto borong no ka englai mani pore hangkai ati khlai no tabuk khai tam hini saka tosani buma hangkai mane ayang bono tosar bongni je video nongmani ta bui kelango tipra mota sengsara haira oro to kuno politics ni kuno ongko kerei kaisa ani bawa ni nogo phaiei ako nei borok ati khlai biar botol bokok paika nini current bulb bokok paika jeng abo kuno ongko ya borok tamu khongna jani paika musu khongna da paika pon khongna da paika jeng abo bo saimia bok tamni bai paika saimia abo haida kai abo ni bagai no jeng kibo kiri laika jeng pura hopung thuima lailia mai to sini bagai miau kicha phano kere mia sapung kai sini bosaro bo abo haino abo hai ani bosaro pojondo ke phano mai masaria hopung mukri thalaya ke bo thuima laya abo hungkai tamo ke sorogri laijak hinkana 4-5 jon moto atro hini khana ota ga asuk borok kuno o jaga o ani baba song kuno chairman buya member buya borok rajniti jorati borok kusi kerei abo haita gaite kaisa butar malik bana jeng atro bosoni simino jeng je thuya sang jeng butar malik ya bana abo joto borong no bile hangkai tamni baga abo haiklai phaika anga bono wana ota gaite kaisa bono bujang mano sini bo bukha sawo bini mane bini je bini o spot kalai mani bo butike spot kalai kha bini je ongo mani bo khatani da duku mangkha honi phari bono kisa misa daga dagi kanga bo duku pano mano do honi phari bono kaisa kuisu daga dagi khai bo duku man mano ate kaisa karbal ni kalai kha pong kalai aro ro dok tongo go o ro dok nangai phano mano ta ate haitai him o ro dong nangai pha mano bini sago ngaro no bini spot dok mano ta ate inga bono puna jat ngai to bo basi bansia kaisini awani bororo hingga asuk maya ganang maha ke bo asuk bono yakti sanai robo kerita ga o kes no hingga bo bot tabo ngko mari thong mane ro sanai nangthong o kes no ro sanani nangthong borok kaham busuk joratui tabo kuno salai mong kerei nanglai mong kerei kaisa kerei borok nang dugan khai sao dugano asukui maya obo hayengai tongkha hingkai tamkai hamnani abo tabuk jengmo tabuk tebo borok jodi so kes no ro saya hangkai jeng buma bodol jeng tebo ya ber kotor kaino jeng barok laisinai ani bumong jamana de borma ambai do sagar kaki nangle boso joto saiman o parani ngin ang khai to iko o parani ngenyo ang iko thaje tuje tabo sawana ang khai iko ani ungko bubeng je jamana chino go berai tongo yo ngai bo phai kya ang no thangsi nani hinai ngai phai kya ngai anakya na hade ngai haro oro tong tin nu tong bala thande ncha kata e bo phai kya phai ye to thon kai no bo yang go sok pai kha no bong ge to sok pai kha no o boro rok mag nai ongko thangka ongko thangma bo ni light bai na ang nu tong kha ngai nu huroi a konoi sabo hingka sabo hindir kharo ngai an tos power ganang nahar phai gira naku tos khota wei ang kha prong bai phai kata ngai sabo himan tep sikaro ngai sikok sari sikok ne chiro kok kata ngai awan boro ongko bai ngai ongkor phai bai kya awan boro rok bo ngai ri phirik pano jeng le bono boro asuk ngko na ba ngai o ongko na hintani ngai no bo o mungko lai thangka sorok parangi thangka jota kibi kalang ka abo sarfa munno khona o jota roma jota kibi khar ka bo ngai maragli ya ngai to bo tos thone ke to borok sinia diba borok sinika ngai ongko kha mas maragli hangkai phaide ongko lai sino khana jesa no lai siwan khana phonga ye bon guardian dok bai ako bai ke salaya no nei kok chablaya kon nei aroni kutulna ni khata opuro kai boni tusani shobdo chiri khok phaikya
nangko jiri khogoi angsi khayo sabo bo khomta ganang ano muti khai manai abo ate hini jiri khog phai ta engka jiri khog phai ka engkai yang to chup khai khana lai tongkha boni dosimin jeng khana lai tong bai kha engkai no ulo khai gana agu ge phai bo kha kala bo bui phayo bo aporo darak sajak da ta mong ja bo saimaya to bo oro phai kha biar botol bokok payo engkai iko ate biar botol ha ki bono tui phege na na oro tui phayo biar botol borong tui phayo tai oro chin oro biar botol kri engkai abono iko bo aporo kai khakala boi phayo hongkai bui jotono khachi khaborum kai biri phiri lai mane jotono kije tension nung tongna bile engkai o tension hongkai bo phai ka hanga khakala dam sari dam khakala boi phai ka hongkai bo khomata ganang engko khai mana no hane phai ka hongkai bono bunyan daga chopa khai be ka hongkai bui bono nasik tong sino hengkai nasik tong ria bo phungta bongphur ni pa nang khana daga lai khana chopa so lai khana engkai opor kai o biris ni bo kalai thangka pu o biriso kinaro nangai teso baklai jateng thangka pu ka opor kai engko khana karbang box kalba engkai aro sar songota thangai nai mana no aro loharo mujak tongo a loharo pan nang khana bona emne kai asuk latha harai khlai bonai kere bona hangkai to bui bono bongko nyuksim mano khayata ni khayata parani borok sinima borok bela engkai tasara awarni borok nokai sapara kai sangkai nokai sabile ngi jotono maya nanglayo kunu khalele ya engkai bose tesa ate eng phayo hongkai tam khainala ini mo hongkai ani mongkai to soro bide parma asung no ani ko komol birok sadi haide yang te khorsa ba sing naini samnai tabo sagani ini mo tamo মানে মুঙ্কাই শান্তি দেব মা tamo kha gotona ঘটনা কাই ই কোচিনি বাইনি অর ফাই বরক নই ফাই বিয়ার বোতল বাই খিতার লাইখা কারেন্ট বল রক বখক লাইখা গাই ইয়াঙ্গ বাইসং চিনি কইসং যতন চিরি খক লাইখা ফাই বাইদে আনি নগমতি রক খাই ফাইখা হিনাই যতন পারা নি বরক রক অংখর বাইখা নুখা বংন টস থनै নাহার মানে নুখা বরক মাসানো বন মাসানো সিনি মারাখা বেরি ফ্রি কে তলাংখা bo te khorok chano to sini malia chung khorok chano ko bono kai sini kata gai rifri ke talangkha bono maraglia chung rifri ke thangka chungbo thangka bin log login thangka bo khar thangma pore chungbo to masano to sini kate masano sini lia parani borok rok joton kuthum laika jomang laika mota moni bepar ni bagai mo borok atike phaika sini parawa chung to kuno rajniti bo korei kuno party bo korei borok ta moni bepar ni bagai atike phaika chini parawo ete khainani ete khaina bagai tangai atike phaika hine salai tongo pore chung abo si salai baya ko bo aingni hoite nogni hoite wasen chiri khogoi phayo sabo hine ekdom chiri khogoi phayo khakla bui phayo bo gai atike bo khomta ganang hinai se wasen chiri khogoi phayo chiri khogma pore chung lilat ungbai kha lila ka tongbai de mo chera biang thang nai ge de hine sabono bo chiri khog phaika hine light rok buthar bai de hine chung siring ke tonglai kha direct phaika bo pura direct hamla khai pura yak tisana harai phayo bo yak harai phaimo pore abo aro to abo jotono borok khor dibor bujamani bono direct se nuk tongkha bono bo atike uko to buibo jotono jolia to tongmai able aro dagar chopla thani bo kicha mija dukuma khana man maya asukle bo dukumanna ko gya bo to aro bolong kharmani che dukuman khabo bo dukumanon che buino atak motharok ano bu phayo ahai phayo hino bolong kharai se bo dukuman manche ati motha party rok ang chungno mutike bu phayo hino abole kok saya bongni abo kok ngya borok ata koi ekjona borok rokni case rijak borok ok case no northu asungno do sagadi nang tam sanai angkai sanamo chungo je o kes rimani no kes ro sanang thung je sikapan kes ro sana nangnai asung no chingai sina jaga sungjo to no pal tongo adino yong songno go phaiyi bo beer bottle khitar paikya te current bulb bo sebai kalang khai bong nong ni borok rok jo to no pal khlaiyi yang lama di giri phrik laikha angol khai lama di giri phrik man pore ke sung joto no pal to busanai bile paran borok rok phaibai dingke joto no busanai busabai khe olo khai phaibai ka joto no olo bono ko khari thangka nogo khar thangman pore engka kai sapja tongoi boteisa phayo chiri khogoi phayo ta sung joto no khnai tongbai chiri khogoi phaimani
bini khorang joton khanai tongbayo da chirikhogi phaikangkakai olokai joton taisa phaibeka olokai chirikhogi phaikungka khananai phaibeki na bele na sabo sabo hini naina phaibeka olokai nanai phaibekangkakai bodisa ajaga palungma jaga o daga sopa ang laikheta kisa jotono kisa bobo dagaro kakai jotono ang laina nanglam bele ngo olokai sung je case khaman joton rosana nangta Kes ke sabori kana. case to sung saborika saimia case je rinai bo maro sanai je sapano rithung case bo maro Tabu sanai toro political thepa hoi tongo BJP tipra motan thabi tongo ki oro kono BJP tipra mota hene kono chinna to tong. ihe sung kuno kurei ati ro kurei te pramota hini bo kurei BJP hini bo kurei sung bu chimiri o ek matoro sung kuno pati pata khaya sung no janjane hamjang mani sung Oro tabuk to tipra motan borok si bu je kono o je khorosa bujak nai ba bujak gonai ta o je horosi ko khage phainai bo to tabu kok se jongka BJP ni borok ano tipra motan borok si bu hone bo kok ablu tamo sino ke sijang nai ro ke bo phan pati khaine kere ekdin salchapano obo ongkhoriya meeting misil bo borok ongkhoriya pati samung khai mangsi salai tongo raba dawi sawo baksaka ba tok phalai sawo joto nam dikhe mangsi salayo ke bo pati hine ongkhornai kere sin a jaga o ekmatro budi somoyo hangka budi nani ongkholayo sung amsukchi kok jan parani borok rok jotono bud mari bele ngai bud na simi sung ongkholayo ani bu mungkai salina debroma para khai Robi Charan Chukidar para phaigra ni to yang khane yang mothor de sak yang kena habadi sagare nale busu joti saiman mo o par nenge hang khai to apru nob no khaya sama ka to go bok sama na apon thik khai ang khai sarbe pin no simi koinya mo sungo thik ya da mono kija phai nai phai tung abo simi sang khai koyo acha oro nongtang wan su koro tipra mota BJP si tabu nanglai tongo ni je kok kawi tong mani social media rogo abno to ini ni react tam tong oro kuno BJP mo tha ne kai kerei kuno ro mo ate in khai kerei kuno abo mo ko ro karen bol bokok tani se sikok ne ri phek la ya seng ta kai mo bu jang nai bo an ka kan bo sala si o tabu je ko ta tam sem bin mo tu sa ni ni apong kakane apon no ta kai sengka ja apru no khalai simin kijan har ka khai kelei genang ke nokhor ma ya acha no ko tong tu tin khana ta seng ta engka ko no simi kes no simi ro sai nya habai tong ta an bu brang rok song mang bela an pi ni bo sala bor tam khacha ni je ni kyo kes kala jane ro kes na tam khacha bor kam khai sao bo bo kerei ja no tam khai borok kes no borok ta bu koi ma no abon ta kes simi ro sai nya hare kes ro sai khai bo gu bezal bela acha tabu jodi o kes ri nai rok ro sai nya hato jodi o kes no ta ya bo o di jang nai bo buya kes ri nai bo buya joton nong ni borok mang ta acha tabu jodi no o je kes no no ro sarin dangwo borok jodi ro boro saya kunu bo yang khangge abuni tam nanai no ya sung busakang ya pir kotor senai hinde bus kang ya piri koto selenya buma bodolok ta tep kotor thalai na acha ni mongkai han bu hangkai minarani de ban ma pakai de nang yang kisa no thane saga de nang sai de man omon gotna saimano ang bang mujarai ganang gei thangmali yana harsimi tonglakhasa yang lama o tangka joton buri jarai nongkholayo ngai thangmali ata jeng joton jarai ganang gei ate ni dabo kes nai khani bo sai chom kes an bosai chongbo kia sangja ngabon ro sanang thu kam khaji salai jamani yang khai dine khai ngai buti khai kona babo abon ro sana nang nai ta jesakan ro sana nang nai jodi ro sai yang tamung nai jengte bo ko kotor thalai ne buskang go buma bodolo ni mongkai ani mong bobirani deborma acha tini to mas puila অনেক borok to hino 1 lakh buisak ngai tini buisak puila phaimani jorabo jotono nukhongo mohan phancha bai chalai jao bosa bote kodong kothom ma bosa tonglai bosa sai song joton ta ngai tini hai jora rogo nongni chamung no mo bo hai tong kastam gore sin sama no bosai je kering ke batam no pai sana ba kastam pan ma saya se hai nong ni chala se kering ke ba mai tulung mai ke pan salai ma tong bole asung
Nala tam sana tini na hadino omo haje nini bu perang sa songrok jome ke matom na yang na hari tisa. hani hong basa sok mai ma sen ko mai to luk sa lai tong lai abon bu kha du khunang tong bang bo bo bu pha tong khale ma sa ka mo bo bo ma kon abon ma sa yan ba gan du khunang o Omo hai gotana khai sinai rono tini hadino ko kuri ni bagai tam sana na. bes kri hin kai ma sa ya ma na yang kai se du khunang bele Hadi yang ute khorosa okorano sang sunai na. Acha sana tong gotana buti ka ki mo. mo gotona bai ko te ko hajing bazai song Yang na hada. bazai song ko burima song sama bo soi kok no ga ha mo kes no simi ro satong hine abono jotona no koi jabo Omo hai je soi soi da bo omo hai je buja khana oro buja gi abo borok bai. buja gi sing ang joton dong buri serai Numbu tong no dong o Kun jaga khaya. kun khaya ete kia daga sopa khaisa ka bo agok phaye khakala boi phaye asung no agok phaye ang te hai gotona na nang ya abo jodi phaya thangai di khanga nago ekbar je khari thamane gotai se phaya ko nung geta na ya kunung ya kaham kereng thakamuta nge phungai salanya ni hini phaile ka ki philaise te boro that phaise abo hai gotona ango ngabo tabo ke success khari kalai mane ki no ko mane ka mane tabo ke buja khani buja kha hini dosari kha buma buja ko busa buja go hini go sa jong mulate hini media rago tabo je case na la tui ning tam sanam so anga abono ro sana ni mujo tonon koi jabo kia o ngor kes ro sa tong nene mung tam yo mo an mongoni madya perma parang ke mo sukida or para no sar bipinno joton baginyo abo jotono kaham hayar phai nai phajang nani ang sajawo mane phai sabuni sa ya abo kisa phai nai phanyang thong to khaye asung no ang nge khana khana khabang daw tai buhok song borong gonang bipin debroma bo gs tai tabuk bjp ning bo candidate bo batai na bagai besajak nge chung o jara oroni tongnai bo tongo rok e ko chung nuhrin tongo nok bolong hamkrai bedeni montri borong gonang onmes debroma bini nok borono do boto jai hok montri nogo krei nge o cherai je oro bujago tokjago hanai je thangai hospital thangai je oba hekeno silsa mungriwoi gs bipin debroma je sawi tongmani obole busate kubui nei wansugui oba hai ke sanglai khana ereng obo borong monang bipin debroma sangbo o jaga uspoto phai kisa cheri nei namani on the spot ka bo kriyo oba hai ke kun uspot ni kongno sawi oba hai ke case ni maya tini romdi ang tabu oro kaham kurang tongmani no ang tabu ereng majra silei borok no ang tini kok kubuni khai ti sawi jodi phone rega ani tam sanai ani jagalak obon bagono chini kok tv koborni kok tuma salbrum no chung ereng news no phunugya jemon kok tv ra phunugi toma hai chini kok tv bo anga bakhen phunugo jata borok ni je gothana sukduk jeta bongni je samoyo duk ungi tongo obno chung sokni laman tam khetlangman ba solution tam khaiman chung obno cheri ekherego jodi chini kok bai noro bisas khayangkai chini channel ni bisingko noro habui nei mano ani kok bo jagao hamya kai sajak tong ba ungyano ungu hnai ba tomono ungya hani bo jaga sajak tong kentu ba manle ungun sanai ungyana sanai oroni ni rang puisa bai bojang ungyano ungun sagalak nini oro koni ni kok thai bai bojang tomono ungyan saya tomono bo ungun saya kentu mano phungnai ungyano phungnai obon bagni chung sawo tini o jagao oba haikeno bo buini nukhongo current bulb bokhok pai buini nukhongo beer bottle bokhok pai oba haikeni je sak taisa khari thangai refrigerator khari thanga konoi sak klai mani sak bolongo dukuman mani taisa bo kefili phai khagala boi phai oroni je borok bai nangtang te hne dagar sopa khaijang mani bai bini sak kubai mani bai tini bo bojago hne tini tipra mo than borok no silsai mano hongkai tini bjp ni borok bo kubang jago oba hai khaimano hongkai bjp ni borok no silsai man kham blasa tabu আসলে actually তামগে যেটা সরকার গণতন্ত্রের যেটা রুল গণতন্ত্রের যে নিয়ম তাবু কিচ্ছা স্পট মান খাঙ্কেন তাবু পার্টি লয়তি সাবো কিন্তু পার্টি সব জায়গা চুগলাক বরক বাসিস তংনা নাংনাই পার্টি সব জায়গা চুগলাক তিনি নং পার্টিনি এগেনস্ট নং তিনি সিলচারি মানো টিপ্রামো থানো বু হনে নং তিনি সিলচাই মানো কিন্তু খনা ননো সিবেম বরক বুফুরু ননো তিনি বিজেপি হিন্দা নং সিলচামনাই না টিপ্রামো থানো সিলচামনাই অবন বাগনো political jagan tongnai parani hodani dofani समाज बायनो tongna nangnai
समाज bai gdalia समाज मिलिया हांखाय नों जेसक राजा याबा नों जेसक पर्जा याबा नों जेसक सीएम याबा मिनिस्टार याबा जेसपन सालसा देरानाय अन बागनो पारा एबा दफा हदा लुकुबाय तंनो नांनाय लुकुनो जे तंमानि अ नियमाय तंनो नांनाय अर नों मते खाय दङ हाय दङ हने फान बाय बलाय मानि अब चुकुलाक फान सराब जानोसि अबनो सानायजों बरं बनाम बिपिन देबरमा नों अर फायनाय फायदि बरनि कामिनि बर जे कक सायतमनि आं जे बर सायतमले आं कुबुनि हने वानसगो केन्दु तिनि अ जे बुजांनाय जेराय बहासल थाङै सामाने जों अबनो कुबुनि हिनो ओंखाय जों ता बबनो कुबुय बबनो ताताल जों नायनाय अबन बागिनो जे उसपट फायनाय फायदि उसपट फायनाय परेनो से सायमानाय सेरि नायमानि परे वाक बुबुंनो जों सेरो बथारगा हांके पन बुबुंनो सेरो जों पन बथारगा हांके बुबुक सायजाबो के बसाया अबन बागिनो सेरि आखनै नायनानो नांनाय सराय आफुरसे सायमानाय बिनिदसा ना बुनिदसाया अफुर सायमानाय नायतोनो सालबुरुम बुरुम चिनि कक टिभि कबरन निस कक्टमा और फाय सबायका चुकी दावर थि अ जे उसपट जागो तागसो जति आं कुबुय हिनि वानसगो अबन यागुलो बरकनि कुबुय न एरेंदां थानो बा एरेंनो कुबुय दां थांसावनो अब बसकांनि सालो ताइसा हायनो हाय बरक नांफि गांगाय जों फनु फायसावनाय अमहाय अ गथना रक मानिनो ओ केस लाय मारनो तारातिदि रसाइलादि सागबाय साग अब हाय देरा करं लाय कुन लाब करे साग बायथां सागबाय सागति पारा साराव केस लायनाय केन्तु यां बुइनि बरक हंके रां पैसा मोननाय उकिल दमना नांनाय हाय कोर्ट काजारि काना नांगानो केस लायानो थानाव थांनो नांनाय लायसनायनो गारि बारा साबरनि थांनाय निनि आनिनो थांनाय अबन बगिनो अब हाय किसातिया माजरा रकबाय किसातिया एरें रकबाय अबरनो सब कत जागत लांया करे चिकन साबाय न चिकन पाइदि कामिंगो तंदि कामिंग कंनो आउट कारियावो कामिंग बायनो अब पारानि चौधरी बा चेयरमैन मेम्बार जे कोनो कायसा पदल मानो अबबायनो सालायै नेमां सादिके थांलायदि अ केसनो तारातारि रसाबो पाइलायना आंथ ननि बिसिंगनो तंलायदि अबनो कचारै चिनि कक टिभि कबरनि सतमा अरनो खलबानो हामबाय अंके फायदे जों ताबुक थिक ओ अमर साकरा नगो अरनो पुला हामला अरन पुला हामला माने अरन पुला खिदार जाग माने तांगुइ खिदार kana ओ बुरानि नगो मतिन हाय सजक तमनि मतिन हायके सजक तमनि मतिन हायके अर सजक तमनि ओ तीन सगक गया कनै फायदि अर फनु फायदि एको थिक अरनि कारेन्ट बाल गाहा तमनि मनो बखगिरिखा ngai to kebo nukliya fatani borok am porengno borokni beer bottle tui phimani beer bottle bai oro khidarka oro bokhok beer bottle oro bokhok khaino oro kupulung beer bottle ungui thangka goro kupulung beer bottle ungui thangka khaino amuk salaikya burichu bura rok tamung kha gothona hotar cha saripango thui maikhop sai thui tongmani muktri thang tomon jorao muktri bongongui thangka atom sapor kirijaka tangi omo hayengkha obon bagino borok tongui malia atom sa tangi muting na kalaikha nei borok tiningkai chini kok tv no borok ringkha जोंबो ताबुले यगलिया जों ससियेल मिडिया मा फन सनाय जों बुरि बुरा नगो थुइ तंजामाने चाइ तंजामाने जों तामो दुस खलाय जों कोनो पलिटिकल खायनाय दा नागोबा आं पलिटिकल नेता ना चेयरमैन ना मेम्बार ना पलिटिकल एजेन्ट आं इंटरेस्ट खाय आं पलिटिकल जानते आं बेराय दङयो अबा हायिंगिनो बरक दिनै सयजागलियानो बुरि बुरा रक ओ ककनो साख्लायनो बागिनो दिनै भाइक्या आं बागिनो आं मा फाइजा बनरो बरक दिमा सागा दैयं नों कोन पलिटिकल नो खादा खायताबो नेहे आं पलिटिकल खाया कोन इंटरेस्ट नेहे बोरै एकमात्र जों बुटा नों बुदि देखा जों थांनो नाया सुखसे कोन पलिटिकल करे gai yong ni boyas busung kana आंनि बयस 69 रक ना 69 acha ni kai yong rai ani 60 বছর dong khana acha do nong o jorao tam khai tongmani nogo आं नगो थुइ दंमानि उतिन नरय खितार बुरखाय सिजारिखा rang sang pur ए ग्रां साय सिजारिखा तो गान मुसुम बसा बादे जाय गोबर बादे जाता ओंखाय आबो दा हामना नायखा नै आपतिसि बाबै दंखौ nong bu buja kapro आफ्रोखाय बुजायाखौ खोनाय दंता खिरिजों खाना सायजामालिया म ताम माइखा सायमालिया mane music ma ma so आबो सुक्रा गान मुमा हाय खिरिजों खाना सायजामालिया ता लखाय kok sa boro गुदाम साया hung ha panong ya ए लखाय आबो खाय म ताम खाला म बुजा गाना म रम न हानो गोबां दं तां हदि नो ओंखाय लाना आं सिरखम मा सिरखम ताम म फाइबे गदिनो ने फाइबे गबा जेराव फाइबे गाना बसा मासायनि फाइबे बखै नुरुक तखा बरं मांनो हर थामाने ओंखाय बबो साबखा फाइबे गदे ब खारबो
yang tos tholo khar bokok pajak kana bokok pajak abo thang dong da bro khare engai onhon lai kheta paran boro ro paran boro onhon bai kheta tam babu phega semi abla anok to rang gure ri gure ko ko mai chole dong mani engai buni duaro thang kamla bo soli aso no engai ta gi hai no tuk tak mane yo halo sa wa dong lai jamata engai bo karan bo muti khebega chap malia tang ta ko tiklai mi ong tiklai mi ta tangwing ne bo bai wala ma bo kre sungai ma bo kre agi khai dom ano yong nungoi o yong kok sala yo muni la apita ne botti karan bo odin hotat cha phai ferang kok tui chap slam ba khiri phika chap mani কোন দোষ শেখাই মা করে কোন dos khama kre wala ma kre ngai nang drak sa bo পাটি খাই nang swag bistar ni abo saya drak ta ja abo saya কোন sama sao hingai khana bo সাইমিয়া saimia আবো বুনি বকো খানা bui bo khana ba ngai to jori sama jan to nongtam mun ri eh ta san hinani ati sama kre apita ngai ta bo ke so ri ja khn khana bla sa cash rojak baba bo kisa ujo khaina hatunta nge para moro bo biban to nang to hamle igo kaisa din mujuri khainai bazar thangai ব্যবসা বাণিজ্য খায় bo thangmali ngai kiribule ramjana ne nge ujo khaina hatu ngai agin tongtino agin satino tongna mo sunga khai o janor phainai bo apti tang si to nge para moro bo joton ma hamainai जों para kaisa boro thana ba ati riba apti nai tang tabu yang ni mungkai han muni hin de broma ni hin aje yang boroi nongka ojorao thujak da 이거 그네는 도작다. gao 진짜 뭐뭐대 제작하다 그네 좀 뭔가 뭐 사보다 뭐 사보다 뭐 하샵다 뭐 해놓은 거. 다 옹거리 오고 반뭐 버럭 가함이야나. 뭐 버럭 조다 쟁나이. 땅허리 했네. 뭐 하나 내면 너가 변하면 안 피어리 렉가 박도는 그 땅 번호 걸럭대. 땅허리 했네. 그러니까 올라가 허저 이게 치고 막 뭐 마시고 영화 봐 이게 abo sengse mo balto to ko krising sai simeya ngawro ba bere o ngo bo ko pulung biar bo khong ma bo abo sep ma kasrap sibo a hai sai to han busar oroni id gungra na hare chin nokola ko noksal ko pulung khai kita jak ang ma kisa o boro ngo nani an basa jukta thaija oma mongo si biar ka bai mangsi boteke him thaga yakong da pakata am khan nage di yakong ka baliya mo to ko pulung kapina jaga phong kuri kha abita nga bo no wana we ni chung tamo bo mo te khai pe ka bo wana ble hobo ma thuya ma sai ye te kai se wang su tai ngai ro do o ko so cherai olpo baya so aborong nok ro kon se khai pan musang ona musang go sin no bula khai tam no musang bo burji pura haji khai jai tong ga o suno kamala bo hajar bo solia ako to ma sai bo phalo sa bo bon ma sai bo ang bata se maya ni yong ni si man abon sumi ke kisa sala to ngatek tom bote ke mo ate khaibe ka sum bo samaya beta bu ngana bo tami sa sinamba abono ngabo no mai ko to no ma ko khata buji namba ke buti bota mu bo bela no wana masingsa khabang daw tai bo song bori che bora kenoi sare pango mai khopsa sai thui tong jaman jorawo kono borok ebe sida u romdi 27 বছর বা 35 বছর আবাই বয়স borok borok political thangai laisoi buino oro body dido oro hai kai do chin botlo phai de tini sidor meeting dongo omti bo borok hiya borok just bori che bura bata kisa mano toksa tokti riwoi abo phalai kisa salai jawo sukse boni suk bai sidon si borok soja gya o borok bori che bura rono sidon si omo hai to saring khai piongkai obo hai cherai ron bagi tam saja krida just bono kas sunai borok no bagi saja tongongkai boti সরকার যে রাজ্যনি সরকার যে চালক তমনে পরচালনা খাই তমনে কিন্তু অমো আনি মতে লাংসা জায়গা তাঙ্গি হিংকাই নাইদি যিনি হাস্টে নি জাবুক দে চিফ মিনিস্টার বরমনাং সিএম ডক্টর মানিক সাহা যদি ন অমো হাইরনর চেরই নায়া হিংকাই ইংয়া দিনে অবরি চুবুরা থই তমন তাম দোষ খাইনা বরনে বাগে কোনো অঙ্গ করি খিনাদা আইন করি খিনাদা বিনগো কাইসা 5 ইয়ার বটল বক পাইমানি অবকে কোনো আইন করে পুলিশ নিয়াগো কোনো আবকে আইন করে আইন কি বিজেপি সরকার খাইনাই বিজেপি পার্টি খাইনাই সিমদা আইন না পার্টি খাইনাই সিমদা আইন ত্রিপুরা মথা ফানংথো আইপিএফটি ফানংথো বা সিপিএম ফানো খাইতং দিন नोंनि खायनानै नों खायथाय नोंनि गणतन्त्र अधिकार नों खायनानै नों अधिकार बाय नों खायो
কিন্তু তিনি অবরিচি বুড়া বংনিব হাইন গণতন্ত্র যেটা অধিকার বংনিব গিয়া সিখংসাই বুট বংনিব অধিকার দং তে বড় তিনি জন সাধারণ নঙ্গै বড় বুট দিও যা বংনি হামজাম জাগাবো বুট পেমেন্ट তাইনি হর 13টা ni হর গাইছি বড় ফাই বিয়ার বোতল বহ কয় কি বড় পার্টি দা খাইতংবা ইনকে বড় বাগে তাং পুলিশ কোন স্টেটমেন্ট আইয়াসা आं चाम्पा थानानि पुलिस होनो कयनाय चेरि नायदि चेरि नायम परबो स्टेटमेंट बंनिबो नादि बरकनि अर चेरदि केस बाहायके तामो चाम्पा थानानि पुलिस उसी बरमनां ताबुक जे बर्तमाने इनचार्ज थने जानाय अजित देबरमा बरमनां आं नोनाबो कयो अबनो इनभेस्टिगेशन काहाम खलै चेरि नायदि सुरुजा ऊपर महल जे अर्डर देवो ऊपर महल बासिमि ताजलिदि साकनि खाकी बडिनो बानसिना बागे साकनि बहंनो बांसिना बागै सागनि बिहिबो साना चारिना बागै सिमिं आबो बाया आइन जतने बागैनो आइन जतने न इंडिया कन्स्टिट्युएंसी जे तंगमानि लव दारा तंगमानि जतन आबो तंगो आर्टिकल 2-3 दारा आबो जतन सिसाक तंगो जतने न अधिकार जतने न साताय जतने न खाइताय खाइने नांनाय साना नांनाय बनिबो अधिकार तंगो बनिबो केस बरोबर इमानतिनि मुसुसितो नायदने सालबुरुम बुरुम जयाकारि चिनि कक टिभि खबर निउज कक्टमा भिडिअ रिपोर्ट जुकि दावन रिपोर्ट आं साबाय थां थंबै दङ चिनि कक टिभि हामबाय।